Instituisaun F-FDTL hamutuk ho sarani Osu hala'o misa agradesimentu hodi komemora loron transformasaun FALINTIL ba F-FDTL, ne'ebé ho tema Konsiliasaun Instituisaun Fiar Katólika nian ho Rezisténsia Armada Timorense ba Liberdade Nasionál. Misa agradesimentu ne'e realiza iha Parókia Santa Teresina do Menino Jesus, Postu Osu, Munisípiu Viqueque, domingu loron 23 fulan Fevereiru tinan 2025. Arsebispu Metropolitana Dioseze Dili, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva SDB, iha nia omilia hato'o agradese ba Maromak ne'ebé haraik ona grasa ba ema hotu, liuliu ba timoroan sira iha luta ba libertasaun nasionál, no ohin halo misa agradesimentu ba transformasaun FALINTIL ba F-FDTL. Kardeál hateten, domingu ba ita sarani nia obrigasaun hanesan sarani atu partisipa iha misa, no ita-nia obrigasaun atu halo santu Maromak nia loron. Nia mós agradese pesoál ba Tenente Jenerál Falur Rate Laek, ne'ebé tinan ne'e selebra loron importante ida-ne'e hamutuk ho sarani Osu oan. Hala'o misa agradesimentu ne'e iha rai Osu. Maske uluk liuhusi terus barak hodi kontribui ba libertasaun nasionál, no ohin loron halibur malu iha fatin ida-ne'e hodi fó agradese ba Maromak. Domingu, ita hotu hatene katak tuir kalendáriu liturjia nian, hanesan ita rona iha introdusaun ba misa, dehan katak ita ohin tama ona ba domingu hitu, domingu tempu ordináriu. Domingu oin mai tama ba domingu ualu, dia 2 de março, i dia 5 ita hahú fali ona sinzas tama ba Kuarezma. Tempu la'o fali. Ita dala ruma hanoin tempu la'o, ita joven ne'e. Maibé tempu la'o, ita-nia moris mós dala tuir mak ne'e. Tan ne'e, domingu ba ita sarani, ita-nia obrigasaun nu'udar sarani atu partisipa iha misa. Tan ne'e mak ita-nia Santu Padre dehan, ita-nia obrigasaun atu halo santu Maromak nia loron. Hanesan ita-nia Amu Papa mós nia dehan, fó hanoin nafatin mai ita, ba sarani sira atu observa loron boot ida-ne'e. Tan ne'e nia dehan, misa mak halo domingu ne'e sarani nian. Misa mak halo domingu ne'e sarani nian. Domingu mak la iha misa, ka domingu mak ita la bá misa, ou domingu mak ita la halo ita-nia obrigasaun, ne'e katak domingu ba ita mós hanesan loron baibain. Tan ne'e nia dehan, domingu, misa mak halo domingu ne'e sai loron ida sarani nian. I pontu daruak ninian, hakarak agradese ba iha Sua Exelénsia Señór Tenente Jenerál Falur Rate Laek nia inisiativa konvida ita hotu mai hamutuk iha loron santu ida-ne'e, loron domingu, atu agradese ba Maromak tanba grasa ne'ebé Maromak haraik iha tempu difisil luta libertasaun nasionál nian. Bakbit ne'ebé komunidade Osu simu husi Nai Maromak to'o sira fuan no laran-metin nafatin. Maske liuhusi terus barak hodi kontribui ba libertasaun nasionál, no ohin ita halibur hamutuk atu fó ita-nia obrigadu ba Maromak. Ko'alia fuan barak de'it, ita bele dehan loron ohin, asu ohin, kuaze semana ida-ne'e nia laran ita gosta servisu mak tama iha tiha ona, horisehik ohin. Agora ko'alia fuan ne'ebé dehan konsiliasaun fiar katóliku nian da Igreja ho rezisténsia armada timorense ba libertasaun nasionál. Liuhusi atividade sira horisehik nian, ha'u fiar katak hakiak hamoris sentimentu gratidaun iha ita ida-idak. La'ós de'it husi katuas sira, maibé foin-sa'e sira mós atu aprende atu hakiak sentimentu ida-ne'e, gratidaun iha ita ida-idak. No liuliu ho esperiénsia ida-ne'e bele hanoin no tatoli ba foin-sa'e sira istória ita-nia luta ba ukun rasik an. I atu foti uitoan Mensajen espirituál ruma husi ita-nia buat ne'ebé ita esperiénsia horisehik no ohin, ho leitura Maromak nia liafuan ne'ebé foin ita rona iha domingu ida-ne'e. Saida loos mak bele sai hanesan mensajen ruma ne'ebé ita bele foti ba ita-nia moris? Mensajen ba ita-nia isin no ita-nia klamar ninian. Oinsá mak ita bele kontinua espíritu sakrifísiu, espíritu abnegasaun, mate ba ita-nia an, haluha an rasik, dedikasaun hodi servisu maka'as hodi liberta povu husi kiak no mukit ba buat ne'ebé ita hotu konu dezenvolvimentu. Hakarak konvida ita-boot sira fila fali ba iha foti pensamentu ruma husi leitura no Evanjellu ne'ebé foin ita rona, bele tulun ita atu hakiak fila fali, hakle'an komportamentu ruma, hahalok ruma, atitude ruma nu'udar tema sarani. Hahalok sarani nian ita bele dehan katak iha tempu difisil, atitude, komportamentu sarani nian ne'e fasil atu buras. Maibé iha tempu ne'ebé kuandu la iha tempu atu la'o di'ak, dezafiu boot atu ita bele moris didi'ak ita-nia hahalok, komportamentu, valór kristaun. Maski hanesan ne'e, Na'i Maromak nunka kole atu kontinua ko'alia, kontinua haklaken, kontinua konvida no bolu ninia oan sira hanesan ohin ita rona iha leitura sira. Maluk doben sira, pontu sentrál no karakterístika moris sarani nian mak Evanjellu ohin haktuir mai ita. Ko'alia kona-ba hadomi ó-nia funu-balu. Jesus nia liafuan ohin ita rona ne'e klaru loos, nia dehan ba imi sira ne'ebé rona daudaun ha'u. Nia la ko'alia ba ema fuik, ema leet. Imi ida ne'ebé rona daudaun ne'e sé? Nia eskolante sira. Sira ne'ebé tuir, sira ne'ebé besik ba nia. Jesus nia dehan, imi buka hadomi imi-nia funu-balu sira. Buka halo di'ak ba ema ne'ebé odi imi, odi hasoru imi. Buka dehan di'ak de'it ba ema sira ne'ebé dehan aat imi. Reza ba ema ne'ebé halo aat. Maluk doben sira, ida-ne'e la'ós opsaun ba ita bele tuur iha ne'e, ita sarani, ida-ne'e la'ós opsaun. Opsaun katak ha'u hakarak, ha'u halo. Ha'u lakohi, hein lai. Maibé ida-ne'e orden. Jadi orden ne'e, ita iha militar barak ne'e, orden ne'e atu ezekuta. Orden la dehan katak hein lai, ha'u bá husu lai, ha'u haree lai iha Google, ha'u bá konsulta lai, dehan bele mak halo, labele, se la di'ak ha'u la halo. Maibé Jesus nia ko'alia ba eskolante, ohin nia ko'alia mai ita sarani sira, ne'e la'ós ona opsaun ida, eskolla ida, ne'ebé hakarak ka lae. Maibé ne'e orden ida ne'ebé husu ita ida-idak ninia disponibilidade atu halo. Jesus la ko'alia ba ema hotu, maibé nia disípulu sira. Ba sira nia dehan, imi sira ne'ebé rona daudaun ha'u. Jesus hatene didi'ak katak hadomi ó-nia funu-balu, ida-ne'e buat ida ne'ebé aas liu ba ema nia kapasidade. No ita hotu sente ida-ne'e. Hadomi ita-nia funu-balu, buat ne'ebé la, dala barak ita ema la to'o atu halo buat ne'e ho ita-nia natureza ema nian de'it, ita labele. Maibé tanba ne'e ruma, Maromak mak halo ema atu la husik situasaun hanesan ne'e de'it. Atu ita kontinua buka aat ba ema ne'ebé halo aat mai ita. Maibé nia hakarak atu transforma ita ema. Atu ita, ida-idak feto ka mane, ita mós koko, bele haree katak ita mós iha kapasidade ida ne'ebé atu hadomi, iha domin ne'ebé boot. hadomi ema ne'ebé ita gosta, hadomi ema ne'ebé. Tan ne'e mak iha santu boot ida nia dehan, atu hadomi ó-nia belun, ó-nia belun ema hotu halo. Atu hadomi ema ne'ebé ó gosta, ne'e la'ós ó-nia treinu, la'ós ó-nia modal. Maibé hadomi ema ne'ebé halo aat ba ó, ida-ne'e sarani de'it mak bele halo. Jesus dehan, ida-ne'e sarani de'it mak bele halo. Tan ne'e dala barak Jesus la ko'alia ba ema hotu-hotu, nia dehan ba imi ne'ebé rona daudaun. Dala ruma ita mós bele husu ba ita-nia an. Iha moris loroloron, posivel ka lae atu hadomi ema ne'ebé halo aat? Maluk doben sira, hadomi inimigu, hadomi ema ne'ebé halo aat, la'ós konvite ida. Hanesan dehan, ezijénsia ida mai ita sarani husi Jesus. Tan ne'e ita presiza husu duni ba ita-nia an. Posivel mai ita ema atu hadomi ita-nia. No partisipa iha misa agradesimentu ne'e, membru Parlamentu Nasionál, membru governu, eis-Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, ho nia espoza, Jenerál reformadu Lere Anan Timur, jurista timoroan Avelino Coelho, Komandante Munisípiu Viqueque, Xefe Estadu Maiór Trix, ofisiais superiores iha F-FDTL, militár sira, inklui komunidade postu Ossu rasik. Hafoin misa remata, iha mós serimónia ko'a cake no xampaña. Depois de ida-ne'e, halo vizita mós ba fatin sira ne'ebé mak kada suku sira halo no te'in hahán tradisionál sira. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.